Tanto mi vuole Eh, però hai sbagliato Mi dispi Eh, c'ha pure Macellare prossimativo Per romper il cazzo Oh, tanto la... Oh, mi ha visto a 3 km Mi curavo Ah, c'è una cosa? Eh, sì Mi ha blinkato in faccia L'aveva appeso di là L'aveva appeso di là Però è scomparso Non penso perché non si vede Che cazzo di perca è, Gio Cosa non si vede? Non ti vediamo appeso Ma te lo stai prendendo Eh, boh, perché ho visto Dove eri stato appeso Quando ha dato l'avviso Però non ti dava, capì? Strano Qualcosa, non esiste un perc Che fa sta cosa Eh, sì No, ma a parte Non avevo accecamento Cheater Ma a parte che mi ha usato Pure l'istail Ma veramente Va Eh, diventa Se quale tasso ce l'hai Se c'hai Se lo stesso skill check Sì, te la consuma poi Infatti Mo la sto mettendo Solamente sui Sui medici Che toglie Otto carica Vuole me? Sì? Io comunque lo vedo A quello appeso Ma quanto è stupida Questa Mi ha lasciato No, no, ma non C'è bisogno Tu ti alzi pallet Grande, zio Questa è buona Da che non è molto utile Che lei, però Gua, gli ho sprecato Un po' il pallet Onesto Pensavo di poterla stannare Mi si è trasportata davanti E Peccato che si può girare Quando si stanno Dai, che modo rompi il pallet E sbaglia ancora Attenzione Mi lascia Mi lascia Mi lascia Eh, sto pallet è qua Not bad Giù L'ho anche Flasciata Vabbè Grazie Non mi togne di mo' Non ce la fa Attenzione E non rompe manco il pallet Cioè rompi il pallet A sto punto Niente Mi rilascia Allora Ti ha visto Giù Goda Ha visto Vattene Che ha visto Le mie impronte Ti ha perso Mori vuole me Non ti devi andare al super loop Ok Lì c'è il basement Ah Boh Ma io a questo loop Sono qui Dai Dai Questo è da reggiquit Mi rilascia Cioè Adesso Il pallet è qua Vabbè Non capisco Perché non lo rompe Comunque Però Ok Se lo riesce a rialzare Per GG Madonna Bellissima E qua E qui No E qui E qui Eh sbaglia Attenzione Ma ancora Ingeguita Ah Ah Oh Bellissima